ngelatih si Raja Kebon buat tarung sama burung kutilang liar teman-teman. Halo semuanya. Nah kali ini aku bawa si Raja Kebon ke sawah, tempat biasa burung kutilang liar kumpul cari makan ya. Karena sangkar layangnya sudah aku modif, jadi untuk naruh sangkar layangnya cukup pakai batang pohon yang ditancapin seperti ini ya teman-teman. Widih, baru juga dipasang si Raja Kebon langsung ngebrand. Nah, tapi karena kutilang liarnya nggak berani nyamperin, ditambah lagi waktunya sebentar lagi mau maghrib, aku sudahin aja latihan mental si Raja Kebonnya. Padahal beberapa kali si Raja Kebon ngebrand sambil Garuda. Tapi maaf ya teman-teman, momen Garudanya nggak sempat kerekam.